Get the point. Take a step forward. Yes. Abantu ababwate ndagera eisaine kare bono berure gukora emirimo omayete muno ligwa kagasire kigunia okuragira okongera nikisese kitali kiao inyuranga ki obere mongo na goke abure nande muno tana konde nyasaye takogoseseni togotwara bono naye nkobetereriere igora kinkora teberanga goko monte konda okogokorera tako modai korwe nduru bakakachi bakose 150 lituko ekiagara naye punde si punde uende mambo yatabadilika elinde naye okore konda bono chiza chiriyoga netie omunyakondo obono igainoke na chichigo cha kodita mininga yenchi lichiora inoke tako ko mondo mogondo ko usambiri baka saa 7 baka saa 8 abana baye bagochigocha banyora taiyo baka gangera sagenda nkienda kare koli kumba sagenda no bokongu naende liyo manyete no bugate igonyo manono gosesenirie naende naye seseniondie oko monto le gokorere konda kabosi tako matabi ngamboro no ma to gorogoro 180 mente chogo sisi ngikobi igobi 190 chakori yoki aye abantu babwate kare bono berure na baro bakore konda bamanye konyora elioki bona aburu chaba abanyagisa bubusaba abanyabendo chintakaba na barabungiye koba bana barabunkoibe tabari ende bakorangiria konda okumini orobono ando maiteke bunge kiye konda abaiga abangina bari tokaranzete dini tunga penina penino manyete na ba etano bokongu korunyomba amaeto bokongu koruye kenyoro no nyango ike kanisa abokongu bwa korete ki abangina batokaranzete dini nintu togotanga na komanya somo gombare yani omwana bwo montogo soko mochi oko mwako yomo nintu togolingina byara naki ine baba nyomenda no mine tira kini ngo moise ko nata getamenyi ngaye getenjeru chengamanya oyo amenyo oyo yani omwako mogimata yani nje kyo batabya abantu mungina ntuna abantu abanene ntomanyete igo baja kyo bagangiyose mbara chaka yani ko watanga ngi banarangara na ndora achabune achachaina mojo ko nakibone kare nakie kare baba nakie kare gwantabya nje matenyoko gokoro nje no mogizangyo ngakie kare yani ngo chakire Oro Biblia ko ane kinga abagomba batabwata abana bono ko baba abana barenga 7 naomba Biblia iseme soma gabu omukungu orengo mugomba oyuira abana batana na babere bono yo konyokonya guyanta kalionga penina bono tiga inore bosa ekiagara bana abuno nyo barera imbamu monyeti bana abuno nyo barera mariko mokonya kindi lakini oyo bono oseseniwe abana babatana babiri kiro omwana agatagete kumanyanga ninankiaria ninankiabeka ninankiakwebisia ninanga kiagendererete ekiagera nina barere irumururu ibagokora omukungu ekenyora tebanire konyora abana takonya bateranga mukungu etabwati omwana takoranga ki nonya naye koba bwate nonya koroje ngambu yo babegete ngogosire libare erindo omugomba nyasaye gakomosesenia abo bwogoseseni bwokonene na abana bali baye aserieta lya Yesu ande bokorwasa konya gatabanga njendo jenga abana bane go baonjora bana baonjora miri naye kwa baonjora nazo konya gwetoja munengo kirarire tamagenare no boro Ngokita tagataba tago chayo umuntu takorengeri ngabuno akorerete nyasa ori omotongete emeroberie miyane yakorete ki nero ke yani abangina lakini mate abange ndogoro togocha omwana bo montara romururu ora romururu ojiwe tagosene subukumu na bona yaba ekiagara na cha karugi wochimwaye kwa uya kabanga maene sani bana kabugata ko maene sani era ngune sani oyo nde moina ege obugata abana oyo penino oyo era kiaba maene gatonga ekiagara bakolimba korete ki aya gabuye ngainete omugomba abana 7 aserieta lya Yesu ano ma to mugombo obu igobole type
abantu bali Nyasaye atangete mbanyora abana buna kero gosoma omugano Bibilia goteba ng'a Elikana na banje tana nonyo monene omutangite konyora gento ki igo monene ngotangara omonto naende ochomoa abana kwa wakati wake katika jina la Yesu. Na kia kwa omonto akomenya emyaka emenge naende gwacha konyora oiboire ekiagera omonene chinga kichiaye nigo chire chiabene Para no tuli tukunya kuburira ki baba Nyasaye akirindi gikari no tula bangina tukuburia basaja naki ngibona gokorera iga no nyana sebuku ngate Elikana na retete pe nina bo eno nyita ikonyora bana orucha yigesa kukia ongi cha gwatu oruche ngura cha gwakirige kamago bagakatiganda ababuri era abatonyore ti bana bagwaka ge kamago mumurumi nara akige kamago obo inambo ike gosembo goika Oma ete tutantania abantu Poro monta korige ntata bangete ekiagerege kamago giakorire ki yatuirwe okagege kamago nkende wako musacha abo musacha bwetenenerete Oma ete Elikana nonyana tabwata abana tachieti komo eteringa bona tigamoega kege kiagera aba bakulimba iyo Biblia goteba ng'ekera are kurwa igare komo ebisabu arakarenga arakabere mwana gosoma mugarui igare komo arakabere nonya bana bakorete ki bono nkorentande omugano bw'abantu babere Luka 19:3 tuchakere ihugo kianda oyo gosoma mugano bw'abantu babere madege ndoge tuchande tasi chinga chito nenda mwamu nogo chaya mangana yabere ekegioka kiare gosira family life nonye tari kwegerigu igo twari komenya muna tokomenya bore ndoge tuchande nogo chaya nga akana karakwo ekeronje ke bono nakyo inkie ke bono kiri gaiga nande bana ekeronje ke gochigo twara nande ndamwamu yabuka ebinte bibere na bibyoka birumo cyane nabo mongera cyahete bakaba muraba ya cyahete babere aganja batatu abacyahete mbali abamuraba bahe bataso atabasometie ekiagara batarikiri obabwatira nabakungu abo gochitoli negesyo abana babantu bagwanja abamuraba aho batazometi batabwati kende lakini batagete bamenye Wago chaya abantu babere bagatira gochie karu gosaba aya mano mo farisai oyo ndero mo busie bango iwa wana bajakire gosaba nande kero bagosaba omo farisai botambe ekiagera so meta mariko nero gotangana gosaba bono ngo koraro gosaba ndagete nayo tegerere we boringe kero gwajakire go koro gosaba buyo ngo saba kwange njokyo gosaba naende ngo saba kinya sako igwa omonto naro mato gojaka gosaba yani osaba pakukuminga nonya tiga inki okogotae tani nonya ne kerama inki ekebona asaba okay agasaba inga asoma oyo yaime Nyasaye na akoira ne iria ngambu ya mono iwa ora jakire tata Nyasaye na akoira ne iria ngambu ya mono ekiagera ketinga muna abantu bandi ogosaba okuma tena bangina banalete gosababo aya ngo manene rorojo bware kwandetire rorojo bunana chaire rorojo buna kiabete ngatingo nyora bana rorojo buna kiabete ngatingo somi bana rorojo buna kiabete gosenga ki gekaba ngatingo menya bono muyamana asenge jo bware obo kwandetire ekiagera kwankore nabe iro mobui aye elio ngana ende njetinga muna abantu bande number 1 abantu abauli bakura abantu ebintu byabo naende abatali boronge igo number 1 ere bwakorire omunyaboronge bona ere tanga muna aba batali boronge abatomani yani kagenderera kuna gusaba agakorera goteba nga gosebuno oyo omorusie bango omaeta gusaba bare komo mata nonya naye kubwa to mobisa aya guri bakanga saba nonya na seke ombega twari ngosire kyabangina ogo madawo saba nga tata Nyasaye mbuya mona senge nchya mangana tuyegeire mbuya mone kyagara twanyorire nga bari bagotokorera bobe toko bayibaga nani nabo
twari gusaba ng'omana na tubari bagase rieta ria Yesu yari kusudi yo komogosera moina amanyanga Nyasaye takomoga gento ki yani egera igubunara igwe omaete naye toliara no mufarisayo egera agoteba ng'a inche tinga buno oyo borusie bango oyo ondoko egunga imuka bono tuegerie ase ng'enja amanyete ng'anto etaine komokoruka wana tata some kebungo kiobuganchani naande kwe woko gare yango manyete buna abana ba Nyasaye nabato manyete ase jinga naande toetaine bono gakitiga Nyasaye tokonye naande bono chikorigie kitoko etanira kebora yani ekimogo etanira gekobora na iga sokorandi no ogo kerigeri toke manyeti woko eguri bagangarandia renta egento tokoka universal gospel enchiri asa abantu barenga tiga mangana yoko na guyantagari Umaete bono muna tomenya tari chinka yani otageto kwane paka muna ikaranze ta aigunga ndoche kwaretira mangana aria erinde kero kwa yaretire okonyaigwa so what ngate okwa masoki ane barako makuga togotera kabanto abange bagokwa okorangerie to iwe kakogoteba wana aya tu kunyara gokora kende ekiagara nonya na bare kanisa tuli kunyara ko baburugera yani otage tu monta kuigu kabisa ekikwarandia no monto gete kware korandi oise kobe dini nga go kembete nga indi kanda egu korandi erinde ngende nkinda ndi bunana ro mete barwana no ntugi indi kango ja koganda ndandi munana igungi na biara go chori mukamu murohe aye tali burandi ogokora aye bintu kona ko imagine yani otagete abantu bakukuminga mbuyegerete lakini ekebuyegerete ngakora tiki inkeyo nite nchiri yogo toreka asa abantu bonse nakigeko gara Isaya agotebanga ninju togambirane nonye ibe bintu byakorire ki wono nyomane no goteba togambirane aya ningo okogambia abandi nakiyakara yuwa koboringa je itafaa Mungu akitutafuta atuone vile tulivyo yani ninyarekane erabango manene ngo totukari ingi abu bandi mbomana ayakende nkere gwakora nkwariana nionde ayankwara monde igoko base dini takobe dini nganta gete nkwana ngera abantu banyigunga ndogere ero na lyakare kwane gento yakore togo semeri asa abantu barenga naendo nyenyasa ogo seseniri ogo tene na gokwana rabangi na gose women ministry bakwane ringana lyoko semeri onyondoro obwato musacho morebi mbatebi nganonya na Abigaili adapali no marebi orenge lakini Abigaili akamanya muna akomenya nere erinde nere kera kuigwa nonyore kanisa nonyomenyete no marebi emeremerie mia nekorete ki ira sare yani omonto buyantagari wono omonto ngangonganya bono ngende njikomenya bugaya gakinga kinachandika nyigwete bugaya aro nira ikaro che ka omonto gosemeria asa mangana aria gwetira gako bangina biara gago koeresa wogo tenena gokwana tebanga bangina nabo bare lakini rende gate goika tumenye na barabuo ekiagara nabwo bamakubiara nande goika tubanche nande goika tubasike ekiagara ekitoko simeka na kituraje gokoranga ki ono monto tenna bano ruo mogano munangina biara mo chande to ruo mogano igo ono bana sago kora to kunga bono ngakiateba ngakitoko chigokora oyo ndoko imoko ruo mogano omokamo muroye yani okwana paka okumenga gaki omwana ono obwo monto gaki nkibona akwanera bubiga egento ke yani kenera temirundo nkora roro murundo olimbora gwokobe igoro omwenge obwoko rio goro motambe egente kibi kabisa yani okwana omwana bwo monto omanyete stera isate yungo bitatu tabanga ekebene kyango kyo manyene ayeno kerana ngiko gwenerati ayena bogeta ko gwenere ekiagera nkeri kiao bona kiako geroyo ekera gusaba yagu yakige kuba kwa igwo gwetogia ogotebanga ngetimbu ekainio nonya naye nabokunya gwetogia alika ekiagera Nyasaye agakonyire bantomba amanyete gose no tache nyomba yeri bati rero go bwate libati bono ko igwe sabantu bande batanga gakibu na yatuete iga
Lakini nchendo chengo tiga gukwana lakini narurare na areko genda gutaja mwamo kombori gakionte bingukura atiga ndataja bire ijura gakira kinyi nyomba yeri bati yani ukwana pako umuntu wiunga indirende kaanda akagaje yeri bati igwete ngarende ye mogo se aki na ya no ache aselieta lia Yesu omuntu ono kujukwana mwana bana janu alingo soire ya soire abana mbaje bagende sukuru omuntu gojanga ki ayengo asomye sukuru eri ngaki nganga masali obe eri aya eri nonyare obe eri baba terira isigo lakini nkwarabuna nekoya inkwarabuna nare yani omusiare roro renda bune kerongo gegotenga gukimagega omuntu manya kuoboa ribaga ko matebinga ki chisemi chiarero nyasaye bwanchire chiororobire yando sabe ribaga nando mwali muri gatagete gokwa mu province ande gweikirani gento ki yenda na Yesu yumotu ekerega konguno gozo yumotu lakini amare kona sande mujando tokore tiki erinde kwa moyo ne arosomi omwana asatare gocha gosomia oraba munekerongo gegosiara magwa yani inkiorengerereti ke iko kwamanyirenga ogochigosomia sukuru eyo ochikobua abao gogita tokoteba nyasa tokonyi naye komokugamba n'omuntu mogosemeri aliye saigwete ngobogi mambo mobatete motebi ngano nyobogi mobuko batete nyasaye no akorete ki nande motebi step is the best haleluya chinga kichio manene igachire chiabene yani bono kwa moereza baka buyiunga ni nkundu ezeye ninki ribagarenge stress also depression because of you tigo monte karare stress omonganyi koru stress omobogi mabori raisi wakanyora gosuno moisike bugo monto ga gatabinga njena agenda buone kabe PCD bono nondega no oro ko matabinga onyerende yasinya bono lendo koreki ino ote noku seine mbera nero aye abana aburenda bugata babandi ngai baro bago abana bekero ngina kura kure aba ngina romego bakoimukere yoro bate abanga ntunto kora tiki ntoba manyeti igoko gama no omuntu kagocha sore tika mangana yo kunyawiyanta gali mwanjo manyete onyenta sibetoro kinienda bana bano maite mbare gocha kosoma musajere maite ne ubi yarenge musajere na bwate wono okuminga kayembera yo musajere rende ekiagara tabwate musacha omusacha nabe yakoba na batebiringa ki nabe yakoba obongo borabuno ngoba kokibore okorio oraye Yasa tiga okonyi tako bamuno mu farisai ande ngumana gwe atogi tara kora gwe atogi iwa buna gwe atogi ngana ende ere ensemo ya ikomi yokonyora kwa ye gwanzi igakurwa bana hiyo wana kamonta ka joro karakwe karaka wote namuna ka gukwana naende intagete ekarato gukoroma kanoyo nayo ligere yorenga nyasaye muntu aina gani yagokonya bana soma no lyo morusie bango agatene nare ere nonya na maisa eta imogetigoro kulinda kiaka akige kuba kiaye okobora Nyasaye ndorera mabera incho manyane bibe iwa na batabiriye inwe omontoria niga abayigete buoye konyobari inwe boronge kobuorionde ekiagero yo kwimokereria igoro naira ni wense nero yo kuira ay karatika ne binto bia orengerati ko sengo somo nero yo kuira ni ense naimo kereri gwe igoro iwa omonto gwe keya ngaya ko imokere ligwa noyo ndo kona gwe antagalia iga kuira ni gwe ense ngasaba ntaba babere oriote abanganya sai indorera mabera incho monyane bibe ogo chigo ikabuaye akanyoro bari ruo boronge ningi kyagaro bari ruo boronge igekeya
ninkikeragera obare ruoboronge buo ekiagera gwekeirie ninkikeragera ebinto bigenderere ekiagera bwiroche ng'aya tori konyara. Yani omonto Nyasaye ochikomoseseni akaiga oba Jesuruni omaze Jesuruni iyo karenga akanyerere akaroko gasoma Deuteronomy no koiranderera 32 verse 15 okoiranera 32 ibungo 15 akamonta akakarenge gatari kwenyara karenge gatari kieni akaroko garige lyo bosio bwayaga bwarenge mone ng'ombe ndabweririkega bone ekero Nyasaye amosesenia akamuye banyasaye nakia kugera na intwe ekero tutarasesenigo abaya lakini ekero twaseseniwe yani omonto ataete kagotara para ogotara gweka kogotangasire ng'obogima borikonye kwamanyite tari bora bubokorete ki boro bono Nyasaye ganganetie omonto ogwekeia pakariria bwate tokoigwa gwatora ng'a ninka bwate. Yani omonto achigotwara siringi 10 nori ogwe oncha nori ogokora gosenga ki 10 ng'ora ego 100 nkiora akore onya 10 chigo gochanda iga chigo gotantania. Bono Nyasaye atagete yani urare chini unyenyekee wekeye ekiagero yo wekeia nera kuimokereri igoro. Bono asenga nchio konya kuima imokereri kwao igoro nago tebe tinge barasa ya barogitera koro mogano munoko nakobeanta gareringa gwasukire ngo kumiore buna ikomie kumetio mouko ayemero ya oyons emechando ya oyons yere lyo monene ando Biblia gotebaiga kera benga bantu konyembale bagochandete yani ogokora kende baiguobe ogokigotaka gokora kende mbagotaka kera benga Nyasaye oiraniria mangana ari bare gokorera gochiemechi yabo tago jaka gotanga mabu bano mabu nabatebi nabananya ko badenge bintu mogo nkorera Nyasaye nko bairaniria ale bakamokumi mwarabo na Nyasaye bairaneri omwana nakora fofo na aita ngase mbare gotaka bana bane mbaire sukurungia obe nonye baeta imbara akore sukuru nane muna batara akore nana bakore sukuru imbara ali kumeremo. Naomba Biblia iseme Deuteronomy aina rueto ai ngare bona onde kiande biungo bine anya ko kare 32 bibitini ma butoroshi ndoli kom ngori tore kom kiande biungo bine ekero manene Nyasaye ino arabe oseri ly'abantu abukuru asa maisa ino timo baise wokwana sekinkoro kyeyoime oboronge bwaito nabubwagera omanene agatorenta toire nseye taibo korendo omanene nigara aseri abantu abubaru asa masia ino asengenje yobobe bwabo ibogokorora ebinto byanzire kogenda muna bitarenge ayamanyanga no monene bwanjire naende eliaho talioko naguyaka akege kuba eliaho ni elioko tebio monene ngaki o monene egesiomba ne kiango igorioka lakini mwana muntu naro gatebanga ngasekera rwabekera mwana na chiete form 1 ingasekera njiko kwada nonde andebi ngaye babakonga ngasekera nunyare nande gochapa bisabane bagasanga ekero basanga kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kufanya nini wa kupika anya basanga ango etire tarali kumeremu yo kora kene gionzi woko na koremengoro karare menyenge ekiagare gora mangana na maonchole woko na guetoga togia ngomanyete nje yani Ntumete tu akine tege sense ase jinairo ni chiare yani tigango kaninge nare ko sibia nairo ni nane kera nane mami nabeka inchembora na tajetense omongiro ko kuyo gakondo nare ko na saba moyekina chiere sabari gakitige bikoro to bikoru bakebide tama etinga indi byare kogorua munoko nyaguyanta galima tukoma kora bibeke matuka ko bugatia magora yakire ko bimbo beka afuta bano onyo maneno wakoleira makumi mshukuru Mwenyezi Mungu na uache tu. Wangita takata. Ngoma yete iko na amenyo bogimobo kongu. Inare gokaranga nyeni ayarabu no arere ndoro. Ngara kini kama uko na gokiga yani Nyasaye bwanchire injera yanko nyora maguta ali atara ara na yanda achire. Esukari ali atara ara ne achire. Munogo jako genda buga kemo egento gotangana kora kani kuno esukari. Okani gwa maguta
okani gwe chabati okani gwe bintu birie byonse ate bigo ngabono ira nenderema oira no motere oira ne kairo litali sukari ayabono okoira na gochaga igonyo mana no gosesenirie amangana inyama nyaya bueka nango onya abana balikiru Nyasaye obakonyire goko igwa abantu bane bakunya kuyandagaringa nje mosone nanto meretega tenge nsonere sugukumu na yari ayakira bakaririo ntugi atomete ekiagara turamanye egiago ikiagara ujaka kuyandagari gago kwana matebinga abana nabaya koibora no kuya gokagara omukungu manyaka rokugentoki mokorerio tago jaka kumubarera obe nega tenge yokayo goteba obe esuguku gote ige bintu byacha negari bina byo mahali byacha baro gochibosio ngororore buagi Onye sae tigato konye gatoko basense ebyazara byoguyantagari muna abafarisayo bisire erinde gokobo onye Nyasaye gokoreira maya moiraneri ngambu ya mono ekigioka lakini muntu tabugati kinza kwera Nyasaye ngambu ya mono igabwate kinza cyokonya gwatogia cyokonya gateba gento getenkereiga bono lyari gasese niigwe nonye nase miti gata getakwane pakariria tabugati kenda gukwana andokonyora mine tinga moranga ibagankwane okumanya ogotwara kibesa no gotwara kisemi kiri cyo koiborera nigu namangana abereta bauti besa njiri kwana na bongaini na bogotwara kibesa lakini yo sinyu muno gochitumia akia kwa materi ya mabwe kelingara gotenga money is not the problem how to use it na ende besa injiri kwanda mana na semi na bogotwara kibesa kinyinge lakini kisemi cyo gochitumia kibore bazaja abanane tiganda abayinyuri no twara ki milioni kitaliko bareka onyo mukungu ore maega atari mongaini kene ngiyora akore no gachanga ndage tenji gachenjire ndenji pacha tinje bueka yento ngiyora akore igo muno tari gokora yoko chipacha tia ya bueka gende sikimu ale tengombe yeli bugo 60 engombe yo mata ya toyo inchendeka ego cha kunywa macha magoroba insamune ejiteranyu kinsi agatera egwa nane tarigo siboru ese yare ogonyerigeria matukabere ngakia ngombe yabaga go yarwarire ao okunya goyeto okunya kugora kende giansi ko bwate kibesa igoro yao no mana ngombe yarwara egento kianyerire nenjara azirene ngombe yare aiga o mari watanga ko yani no yaoni mbuya njetindo chesero chigochi oni go chabu nane njerane go mate biasara bie chombe no mate ke kenyoru geite ke ngeri kiaso go tuka chombe nano manya ko ando choko le ngombe nene no mana ne kenyoru geite ngombe kei igotinta getio tuare imiche milioni chao chirio ta geteko budget ya yabuye kana chinta getendore bunuro mongaini angana yare ngo 60 kwa yao ni 20 ine baita go sene rosi ekina kemo yani uko na gogoeti to komba omogondo tuare mabuya obuoyo lirio ganto metekira musini nare to 25 nane ngoruta buna mate nande botigale ko bikorunse wadanaki ebitume wano wewe taisane akarango buoyo banande mugarenge nguru akioro cyo buoyo kira musini mate na gorete kira musini jibasiri kwa ngata no mana kira musini agorete asi bano omogonda erabuno ngana nande wateba nande bano genda leta top dressing nana genda leta chikiro 10 bono naruta chikiro 10 njigenda se obuoyo kira musini bwara ko kamera basi wowo jiko kanyama sawa bano ke bitume byekire kioreri nande no muno goteba omogondo yo bano igotugo ja kunyotika njendo jenga na asara eye na asara bono mate no gore bituma gera abatari no mano mogondo no mobore igonta getego gokonya chi milioni chiri chao chigosireri igona kinta ide goteberanga to any successful husband behind there is a wise woman na eno mokungu yo gakoba wise ekerari ni worodi tari koba wise ogatigire Kenya ngoma etenje ngo takabuona alia ngana mosetwane bintu onse toe ngaki ne ndurume ngoku ebintu teba ngabano ngokora tolegento gete na nje na bawenga egari nkoretero mojanga egari nkoretera matobori egari nkoretera kisimiti erinde natuka na nje kaba kungu bakuboli ngaki ndojo mokungu kwa mano ile kwagaja na batu abuga tobekegesa na intulende gatoko na kaba moyo iga Nyasaye gato seseni onse toe ngaki muno gonse to abi ko bera nsabu ego ikachinga kichio ko aga chango tabi ngo nyorega go ikora nyoro muntu gocha kurugera chibundi igo okora tiga ora naende chibundi chikoli ndagere nyingi
ebiendagere yoro chega igeye eyete goisana nande ngojaga kwa abasani ngori nju mbageragerere ekana bagerere ya koma no lete kwa gacha na gotenga karacha akere bituma muna wana bya ikamia 180 ile ngoragore ogoji wake hesabu kwanyora mogano ito igokora ki ona kwanyaga achire nakia kora bano uri atebete nga mosacho onde bwensi ogendererete omokungu omongaini ngayari nonya no mokungu okorora kende getakoreka tibuoye ani ogoji korigeri gwa kumira akio mosacha na beruete korigia koyo kogachere ni ubi ko ubi aya manyanga iwoyo egenta tangani tibusio no koria na mafasi yani ategete kogenda muna bakungu bande bakogenda iwa na aya goko babuo agacha buo omosaja gakora nteke kuruga iga mosegete ntago segete kontigete isiko ngo segete nkorera ngaibona amanyango gosegeta gochiotante oikonte abinga bana laike irasegete erine nyora libaga lyogo tebinga muntu mani genda bosio no nkorete ki agenda bosio kaina amanyogo agenda bosio paka gochengoro ime oikonte abiso gochinyu gose ngoro ne korete ki and that is why I told you igomba bwate chisensi sano chioka inchenga tuara isane ama wono nyoro jengo nyorete sense ngate goikama nyanga sogochi motue ngoro ne korete ki che Bora batoko menya sichinga chito nyasato konya nto menya buna abafarisai korende tomenya buno murusie bango oyo bweketi omanyete nganje no manya nebibe tono nyana karatuko gambera abana batoko bagambera twensi nkonyora rende gonge simba ya imukiria marionya njengo gotigera lakini nyoreiga ekiagera ninje na mogonketi inje na morerete chikura chinyinge ngobugate Boro livyo kogamba gochigoro kwana gochigoro tindiete simba nyamanya naronga gaiga na matabi ngatigaye orobo tindi bwabo sabota isemi karanza gaiga yoragiri ngie kibona ato tindiere bona ato nyare yani omwana ona komanyanga ki njo mwadi bagati na korete ki akia kare kero mongina kura bana bakuchandika bakorera mono akorera singiriri akomanyango mwadi bagati bona takorete ki abana we katoba gambere twensi nando to karase mesa nkonyora gwajakira kore to pagusi inje ni manyete kyara ninje nkoruga inje manyete bunanko irena igobogeka yarinda abarusia mesa nje ko baragere jikoni toru ato kwara liko chia mesa ngomukare ko gamba ko mesa magenda rongo mukare ko rosi ko me kyara no kare jikoni na bana ane no ne kare go ko boli chikura oko iwo no aga ko boli gatia mamo mino na inche era banko boli tole chikura ngomora chikura abana babo atenga tata naye bueka ande go goiketebe kwanyora naye bwe kokorete ki che abana toko bagambera twins onyo mwana ogosire ko mogaka ko moita omukungu omongaini gakungenda yayiri aga kiara sa moitire isanire yani nyigwete gati nyigwete buna nyigwete taliko imokate ngabona okora kwa moitire bobe yoko mogoka matenga ki ngana njenda gokonya ndara mojuata tali nganko mokonya kwari liringa nekera nyoko saba kwa mokunoko boko omosache gendeke kero omanyanga omonginenda yakolire ki oruoko bwato kerekera nyoba kora igo naye kwa mwabibere gwateba bati yako angorero ogwakwa igo mokungu omongaini okonyo omwana ina silence mana haleluya taliyo yogoteneno jakagochori omosacha yarenge yo omwana ande yabe yango che nande naye gongo gokunoka bako manyanga egenda yayire naye kurero taka hana tako chachi obororo ngego nalinda gukumi omaete ongo gokumi kogokora komoita nayo 10 bona ekiagera omwana no yoito twensi omwana gako babuye kenyaro keiboire bueka tako na komoroka oimama oigosenga ki mwana oyo taiko nyara gokora kende kiagera nyoko asako genda takamanyiri gose nyoko ere agamanyire ngano mokungu orentwa bona kero monta atakore ebinto bikororekana okore ebinto bitayo ekiagera mamu kware komoroka anju karansa gasende ngino go chikomorangeri nganko motomare abaisi abu bayo toma abaisi abu oyo arangieke esa namu yane Nebukadneza lekaranzita ke ngino mwana omomuraka gwakwa ne ora gotindeki nande ne rogera no nyenya kwa biara akagusika lakini kagwakwa
mutiga akue ga akiruororo mokonye naende gokogenda bangi na jisensi sana mumubwate gokogenda amastaka matangani narayo amastaka umaete wete angana ate abarakini tigantige mastaka matangani matabinge gendo keragi kyange chipi igona zinyu kwana tigango tebiga ngutoke ekero gwako mwana uri mune ngombe onko igubobe bona takukwana so mwana iguru nganko igubobe omwana ekara mokonya nande kara kwana mwake mono no mobe na onje na mutu mamugazubuganga mwake mono ando musaje obwata akiri goko igwo mokungu ago gosegeta to baise komini siria singo mokungu inko mamorenga mwake mono aya no iro tige egente ko sabara tani momorisi egente kigo kere indirect nga mwake mono basi bona ago gosegeta aya go chino korero igongite goteba nyasato konye tugambira abana twensi abana batuiroke twensi teba ise kunyarekana abana abo bairoke tengina bagachaya ise abana abo bairoke tini bako igungina ngane ubi abana bachaka munecheche naende bagotabo akiakara bibilia goteba ng'omwana ogotigwa kora munanchete iyakonetera ngino bosoku bono nonyene kera magosa abeire anyone kera omogaka agosa naye takonya goteba ng'ana bonko morora tutoiko morora bo naye okomorora baya bweka lakini mwana tara morora bo igotako morora bo aso mwana morora bo aya bweka moina lakini moina matebi ngaki amagosa na bali omate tatu mino na magosa ali goita abasaba muna bali gegendo bakongogi anje nimbwata abasaye kumbe mbaigwana netikende omongo no manya kokaranza nyomboso wako kanyegendo geria aliya ganye to bona kine tata ngakirende gwakora kereki liriga kine agotebi kereki eke nago kani bona muna kwa mokani yege songo naende ge songa kera period yege songo yarenge erega are kogenda ka nakibona arakora igunga kwa mokani rende bange ko bona ko kwarengo omwana buwo muntu ikiyogo kani riginto yani omusago teba nga ekanti tororeti omongo no bona nande ri tororo nga iri arwa ekiagara bona aye iwa omoibori gago otoma omoibori gago okwanera irari bagategerera omoibori bibilia goteba nga naye nkogotore orenga no omoibori oyo naomba bibilia iseme 21 verse 18 John Yohana 21:18 bibilia goteba kene na gotebirie ekero kwarengo omosaye buna bono muriga bono na bwanja gukweboya weboya ni finicity weboya sabuko ebikoro torendo beke muno munu bwensu erindo oro kaso tagete korende kwagenda sorengerereti bono kerura acha kobo mugaka iora aramura mabokao noyo agosibi oyo onde nagosibe akoira so tangeti bono moibori kago gukwanera take time tegerera manyango moibori oyo gukwana ekago kwana nake manyete abasaye bakongoki omotari no oro bamanyete nga kuisi kwingi ni kuvaya nini lakini bona kero ya takete kumukwanero oyo nyakuisi kwingi kwake aromba taketi gotegerera bono kumina omotari gorira isi koigwa kobuyebuku bona yego kobo musaye kabo musaye oyo kuigwe kya baibuli bagoteba iyo goteba nga ya saitani yanenengia omoswali atebete nga ni yeli shetani unayejua kuliko nani malaika unayetarajia igora kumi yani mwabande akoye naye ni buya arasoye nyondiko lakini mwabo iyo kunganso eliko amaisane natagete elioki bono nkirara goteba sa abaiseke bali abanga banene abangina bali babugata abaiseke iyoraiga marriage is a university whereby there is no graduation enyuomo gutwateiyo iyokobo bono gokobo naye manyanga inkinyuomega netiokore igo moise ko okomorenere mosomia mangana alia gwenerete kumanya motebi nga gwetani ogosoma gende university erindo likwe moinoga iga sukuru yero tetageti university tetageti kolikwa yakia ko arabaiseka abange asenge njiyo gotegerigwa asenge njiyo gotigubosaigo abarerigo bagopandiswa cheo mokungo lyo nywamiro tigwa mati gozeni nyanyo ari baganje nso ameke bungekyo mokungo nywamiro tigugo chabo ekiagara tamanyeti kende yani yago chigotebi kunga gento getenkiarengega yoko mosaja moja niacha nabageni
Anaje nabagani bane batano iga. Yani kala korukorira ngora tuachira erega ciano kubona bantu ngaibona kuira bageni ngairi kuira bageni nande ndimanyete ngatindi kunyara kurugo bukima bwa bantu bane yani nkeke bona karibu gocha oruo manya koirura mune erie mwamwerire kebera ngaigo nkwariga ni ara bageni riri baikaransire oruo manya kometebi ngakaranju gocha bona oruaire kabisa bono origere timocheri ona wano roja ya karokore tabagani aneno maete buyanga tima yetikuruga bono kwa bare tabariki yani nkyo omomuranki akoirero moise ko tama yetikuruga tanyara korugera bagani to koiro moise ko korugo kima yani nonyana karutara abega igari ibirera rio kariko rigo tori ebiara bono yo gechandete bosa nande gochinange akuruga nabo bekwe hotpot borusi ko ruriko goche mesa no bete kiara nonyana libera ndikore tiki ona no nya kuyanta kalinga nganga mbuga to moise tako tuaro moise kamari tat tuaro moise ke okogenda sa kogenda abantu bamera matenga baboyonere ni egere tigwe aise ke bali bane njenale ko baye mumurugi ngerete kerasta tare gukua na kiende nyu diriako tebanga do you know what igon komorominga no I don't know please can you make me to know maete buna kwa ne kwa mchirire liso o manyire ngapa sasa lazima nikae ngangali maana huyu ni mukali kiasi kiagara agingerete bube ngana ana bakonyana nabasabe kanisa agingerete mune ngokonya nyakesure ngokonya igotichenge ngana ende no wali me kanisa ande ko gekoba ngabasa njwe sokotera na ndo tene niyo motu yororo bono ngumi ona ko soma Leviticus 19 verse 27 boli ona ko soma Inkioro jo monta kugingerera atige tukiende oborembo bona baka imeye kanisa no buaki ando mato boruiro obwambo kigoja saba kungwa baba ketali baiseke barabu bakungwa baba kaba mokungu na ari kwaya lakini hata etagi ingere buna kamura bona kumena nkibono kimuriete onyaririo gingerete ogeturengia kamorora na nderero no ntugio komorora ekiara mangana ani na erete inkioko na gokorera uburembo boire bona baiseke be kanisa batantanire goetera bakungu ababake bona mokungu moke agasoma mariko inkioko bekere yange nyenge nkige koriete inkioko nyagweto na tonera pakekero gwasomire Jeremia nye ibungo 30 ngomo to konyagweto na tona siasa roto burabas yani omadegero montagweso kabobe ige mine tinga gabwata banchi abange ano tuaro to nyagata yango mata baga kabare kenyoreke mbabuga timasikani aye mbabuga timasikani ngaki rai kichache aziripeli ani rai kichache azudu what basa aendebya maana hiyo rai kichache aziripeli ani rai kichache aturakit ono wakora igo ngaki gwata kebe che naye gokobe kanisa kabo musaibuge kanisa oya abantu bande bakurigirira bamerera mate ande mu mate gendeke koneke kali ngana na bamoroje ngatai weso kabuya musao yo tagweso kwa ngoli kuya lakini nana ana mago chorara abasai nkibona morengereti abatebi ngeso kabuya ara tanyara gweso nkibona morengereti abatebi bono tuatantanirie kanisa tuanyiruzirio moroberi bono tukonya batabani ngabeka igo bono rindi ngobone erumuya beka igo bono rindi ngotukobeka beka igo bono libage rindi bebosa beka igo bono basae bali baringe bakoro bari kwegera rero tubwata basae kabakwa mwagotera okane kinda cyabaliete kare nebikoro twene muna bagore bibiro chigoro muno menu yechinsu yani ekigioka mobori ngamosae gotentu abugo chotorande lyaya njekegu kyane ngeri yakorandi ekegu kyane kyagento kigere ekyogotera na kurire tabu naende igo ngatana kuinyoranga nonye saitani no materi okorete ki naende tana gosoma saburi ngana kyomo sahara akorari endoro gendo rwa eroboro chenu ngoetera asogo soma gento ki bono raba tuli gosoma ngayora etero tenene gate goikona kogenda mune ngitia gosoa gochiengoro ime kyara tuli gosoma erinde erio akamoise kegaga kare gosenko rubokione mate kara ichaga iga acha ichuma aigwa tungaina ngane saba togacha basa yura ndovu tutenia rest 10 ndegwa tungaina ngane saba togacha ngaka na kungo cha 40 matuka bera tatu akaga anzire go saba chinsaga nanzaga njira mera karure chinsaga gachire chingenda matobe ono kumana irende toko rusi bono iga bangira go monyi gwete naende kwaro gwa karuka ekiagara tuli kwegera mariko
wana no ukaruka. Punda si punda, utasikia ya kwamba ebisabiri wana tuairanire. Abone chinkondi batakire chikobi ne chinkundi. Ayatoma yetinga nai. Ebisabiri biko na bilibyo gosae. Onde wianda anga bona wategete gokore nyangi. Ekiagara bonere oli bona obere rapisi. Eliri anda ire nyangi yaisire koera. Kiabanga nkora linde nyangi gati yontuo mano na nyomenda. Ngabono oyore na mangana arende bwanga matuka tarakora ngaki. Moise kota maka mwana mune bunda. Oga ikyaliri kolyo gatenga minyoka agotira bono minyoka gosoka kyore. Soka kyore kyabanga oyo ngaya injena te bunga no se ito dato minunga kiwate wakoro ontugi njugo jabano mangana akongire oroka goja gomo ngino garuki ani ro kaliya tai gwerete nyangi chinguru bona akonyorera libaga oroka goja bano inju akana akagoteba ngana kao akana kanginanga kyakoro aigwete buya abataba ngomo barabono mente kanire kwani iko nini oro atenga tato mwana wana bano koruba koro monto nyangi teyo onyo mwana okorete oro nyakorenga tigoja gokore nyangi goika you round off to the nearest 10 bono manana tigato konye gatukurwa naye tako menyobugi mabumo farisai menyobugi mabumo rusie bango oyo bweketi abantu batali kumanya gose nabugate bakorigeriga batiga ngora igo batali kumanya gose nasometi bana batali kumanya gose natugete ngombe batali kumanya kindi batali kumanya gose mozaja moyali batali kumanya gose mozaja ngokorare mangana maya yani abantu baroche bosaigo lakini oyo manyete buya naye no oyo momenyete nere. Mwenyezi Mungu awabariki. Get the point. Take a step forward.